¿Estás buscando una aspiradora para tu casa? Hoy te muestro esta opción, la aspiradora Ultracom. Tiene una potencia de 1400 watts y una capacidad de 2 litros. Te muestro lo que trae, cuenta con 3 tipos de cepillo. Lo puedes usar para alfombras, sillones, sillas. Trae tubos extensibles para poder hacerlo más largo. Y por último, trae el esquinero. Es muy fácil de armarla, cuenta con alto poder de succión y 3 niveles de filtrado. Trae filtros internos lavables y de esta manera sacas la bolsa para limpiarla. El largo del cable es de 4,5 metros y acá te dejo un videito para que veas que funciona excelente.